Abasemagunyeni baseGauteng bashicilele ukubanjwa kwabantu abangaphezulu kwe100 abanxulunyaniswa neziganeko ezivela kuqhankqalazo lakutshanje lokulwa nokufuduka okungekho mthethweni kwiphondo jikelele. Ethetha kwindibano nonondaba ngoLwesibini okanye ngoLwesithathu, umkomishinala wamapolisa aseGauteng uLieutenant General Tommy Mthombeni uthi abomthetho bathathe amanyathelo nxamnye nabo ebebesebenzisa uqhankqalazo ukwenza ulwaphulo-mthetho nangona bebelumkisiwe ngokuphindaphindiweyo. Kwelinye icala, inkulumbuso uPanyaza Lesufi uthi isigqeba sorhulumente wephondo sivumile ukuba kubekho ingqungquthela yokubandakanya iinkokeli zoqhankqalazo, amaqela ezopolitiko, amasebe karhulumente kunye nabanye abachaphazelekayo ukuze kuqulunqwe iinkxalabo eziphakanyiswe ngexesha loqhankqalazo malunga nokufudukela kwabantu bakumanye amazwe angaphandle eMzantsi Afrika. Isebe lesipolisa ngoMvulo libambe indibano namajelo eendaba ukunika ingxelo emva kwenkqubo zoqhankqalazo ezithe zenzeka kule veki ezimalunga nezimemelelo zokuba bashenxe abemi bangaphandle abakweli ngondlela mnyama. As we remain responsible for policing the planned protests within the province, and one has to highlight that within this province, as we're having over 16 million of the inhabitants. And of course, as we police this planned protest action, Honorable Premier, we are mindful of Section 17 of the South African Constitution, which guarantees us that everyone has the right to peaceful and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, and to present a petition. Emva kokubamba intlanganiso inkulumbuso yaseGauteng uPanyaza Lesufi uthi baza kuthethisana nabaququzeleli bezinkqubo zoqhankqalazo ukufumana umkhomba-ndlela. We are and we remain on an alert basis purely because we really believe there are people that have taken advantage of the issues that have been raised and they continue to behave in a manner that is completely unacceptable. We will keep focus. There were 27 hotspots that were identified within our strategy. We will keep our eye on those 27 hotspots, and the resources that were allocated to these hotspots will remain until we are convinced that indeed this situation is under control. Ukhuseleko embindini woku luchazwe njengeyona nto ibekwe phambili. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mtuka.